Nai jaw ai ntsin nang dum yang, galoi mung hpang gara na re, ga ndai shi. Shaloi gaw, dai gaw, ngai dai zawn re, galoi n hpang gara ai gaw hka n ja ra sai, dai gaw hka ngai ra ai, ngai sa ja la na sai. Dan rai jang gaw, lama mi dan rai dawdan ai lam, tinang a maju wa hte dawdan ai. Dai shaloi, madu wa a lam law, tsun du wa. Ngai madu wa n lu ai. Dai nan la hte nga nga ai, kaning rai madu wa n lu na? Nang tsun ai teng ai, nang tsun ai teng ai. Samari nu Mary, nang tsun ai teng ai. Nang madu wa manga lu yu sai. Langai mi mung na madu wa n re ai, jaw ai. Ndai wa gaw myihtoi rai sai. Myihtoi rai sai. Samari masha ni mung e, htunghking e kamyet na tup, num ni gade roi hpe katup tim madu wa ni hpe jahka na hkang n nga, madu wa ni madaw, madu jan ni e, ai n rai yang e, jahka kau kau re ai majaw, la 50 hpe shi lu yu sai ngu ai, dai re ai. Yesu hte hkrum ai shaloi, grai kabu ai, shi hpe manu shadan ai, shi hpe asak ntsin jaw ai, Yesu a mungga hte asak ntsin jaw ai. Dai shaloi shi grai myit hta pyaw ai. Dai majaw, anhte mung e, Jinghpaw ni mung e grai myit hta, Hkristan nnan tai wa ai grai hkam sha, masha gaw muk hte sha asak n hkrung ai, Karai Kasang a mungga, n-gup kaw na pru mapru hte asak hkrung ai, ngu ai hpe anhte chye na, moi tawn chye na, anhte hpan ningsang chye ning-chyang hpe grai marin ai amyu re. Ya nanhte hpung masha ni, mungkan de pru sa wa na re, ndai kaw na, mungdan shagu de pru sa wa na re, galoi mung dum ra ai gaw, Yesu tsun ai, Mawshe a ga hpe shi bai tsun ai, Tara Jahpang daw kaba 13 kaw rawng ai, masha gaw muk hte sha asak n hkrung ai, Karai Kasang a n-gup na pru mapru hte asak hkrung ai, ngu ai ndai hpe, Yesu gaw Mahte daw kaba 4 daw kaji 4 gaw, Satan hpe dai hpe bai wa tsun. Satan gaw ndai nlung tawng hpe muk shatai nna shau, grai kawsi dan hta, Yesu hpe gunglau ai. Moi anhte chyawm ma, ngai ni, Chyum laika ai hti hti re wa hpe, dai sa hkaw mare ngai hpe, Yesu gaw Satan a kata na muk ndai nlung tawng ret rai nga hte, nlung tawng e hkrawp hkrawp rai sha dan kau. Chyawm ma, ngai dan na na sa hkaw madu na, anhte mali manga ni hpyi shing ga ai. Teng ai. Anhte moi kaw na anhte hkru hkru kat kat, n chye galaw sha tim hkru hkru kat kat, dai hku na nga ai amyu ni re. Rai tim, anhte gaw grai, anhte asak hkrung lam gaw grai n bung ai, dai ni na asak hkrung lam hte n bung pre, anhte asak hkrung lam dai re. Dai majaw gaw, ya dai ni Yesu Hkristu hpe n chye ai anhte Jinghpaw amyu masha ni nga ai, mungdan nkau mi hkan naw nga ai, moi na raw re, a galu kaba, makau na amyu ni, rau nga ai amyu ni, galu kaba wa ndai ni e gadup wa. Ndai hku re. Dai majaw gaw, machye machyang, nga sak nga sa, hkam ja lam kaw hpa angwi chyang nga sa, nga sa, hkam jang lam kaw nhtawt, hkai lu hkai sha ai kaw nhtawt, yawng e mung galaw kaba ai. Anhte, lani hte lani, lani hte lani jang, dai ni ya nanhte mungkan de pru sa wa na re, grau na galu kaba wa sa na re. Nanhte kashu kasha ni gaw, mungdan kaba na ga shaga na, dai ni hte maren shaga lu ai, chye lu ai hpaji, kumhpan ai kashu kasha ni nanhte shangai shaprat nna, mungdan kaba kaw nga wa sa na re. Rai timung, dai ni, mungdan kaba ni hta Yesu Hkristu myi man grai kaji ai. Yesu Hkristu myi man kaji ai. Shanhte htunghking hta, laban shani nawku ai ngu mung gumgai gala ni sha re. Dai kaw pyi gaw, kadun sha ni re mungga zawn rai nna, grai rai na ma ni hpe shi hte shi sharin achyin ai ngu n nga, asuya lit nga gaw, ma ni hpe magawn n mai sharin ai. Ma ni hpe ndai mungkan hpe Karai Kasang hpan da ai ngu hpe majoi n mai sharin ai. Shi a laika kaw rawng ai hte maren, angwi, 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 angwi byin wa ai. Du sat du myen kaw na angwi, angwi byin wa ai. Dai hku she jaw ai. Ndai hku na hkang mat wa ai ten re, hpaji hparak sharin ai kaw nhkawt. Dai re ai majaw gaw, sinna mungkan de Yesu myi man grai kaji ai ten re. Shanhte sa jaw ai mungdan nkau mi hte, dai ni Madu Yesu Hkristu myi man pa ai. Sinna mungkan de grai kamsham ai ni nga ai hte grai n kamsham ai ni ma grai nga. Dai majaw gaw, nanhte gara de dingman wa timung e, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni hte nanhte matut mahkai mu. Dai re. Nikodi gaw, mau ai, kadai rai na masha gaw, hkritung de bai shang lu na rai nga mi? Wenyi hta shangai ra ai. Ngai mara lu ai ngu hpe, ngai n chye na lu ai. Ngai mara lu ai ngu hpe ngai chye na ai shaloi nang wenyi hta shangai ai sai. Ngai gaw, hkumla hpan hpan re gaw, machana ga ngai hpe hpan ai ya marai masum si sai. Myen la lahkawng si sai. Ya, ndau mungkai ngai ngai mi anhte si re sai gaw. Lani mi le ya si mat ai myen la wa ai. Ngai hpa nga ai. Hpawt ni gaw anhte nawku jawng kaw ai, yubak mara yin la ai lam galaw wa na re, ngu ai shi. Ha! Era shek wai na, ta ma kyaw ne, era lu ko shek ma hkoi ne, era shek wai na, nga lu kama, era shek wai na lu hpaw ra. Shanhte gaw kaya kaba hkrum ai rai hkrai ai, dai hku she. Masha man e kaya hkrum gwi ra ai, n kaja lam hta. Masha man e, Karai Kasang a man e, a lu ai magam bungli gaw, masha man e tinang a n kaja lam a majaw kaya hkrum yan hkrum. Dai magam shang anhte rau ai. Yesu tsun ai dai re gaw, wenyi hta shangai ai. Shinggyim masha gaw, lusha sha ra ai, hpa lu ra ai, shatsawm shatap hku hpun ra ai, tsawm hkap ai sumla di yu ra ai, pyaw ai mahkawn mawai nsen ni madat ra ai, rai timung, myit masin kraw lawang kaja kata gaw, tengman ai majing ngu ai, wenyi hta shangai ai ndai gaw, nanhte gara de dingman wa tim, galu kaba na re. Karai Kasang a sali